muzike, početno slovo M, Mitar, Mirić. Pa ti mi čitaš misli. Nika čuo, proverit ću. Ima snimak. Majku mi draga, i speci, baš kao da je draga dušo za tebe. Poštovani gledalci, sa nama je pevač starogradskih pesama Mahir Paloš. Čika Mahire. O, gdje si momak, kako si momak, vidiš što si lijep, moj Imam sve vaše ploče i gramofone, ako može ovaj potpis. Može, poslije ću Evo, doći dečko, do da se i ti tebe. uslikaš. Kakva je situacija u Sarajevu što se tiče sada muzike? Pa što se tiče starogradske pjesme, ona je nije na uzletu, kako bi rekao, ali se zato Sevdalinka vraća. Znači, Ali vi sve ste što ima poznati- fest prolazi, što kažu kobla. Ali vi ste poznati da ste sa svojom majkom pevali, starom. Moja majka je ona žena iz Cunetove pjesme Kafu mi draga iz Peci. Ja ću doći oko pola noći da sjednem kraj tebe. Vaša majka, da se vratimo na tu neiscrpnu temu. Ona je, da tako kažem, jednostavno, žena koja je toliko uticala na vaš rad na tim pločama. Pa moja majka još živi sa mnom, to je kuriozitet na ovim prostorima, ja to odmah moram da kažem. I ona je veliki tekstopisac, ona je sve pjesme prepisivala od Alekse Šantića, uzmala kao svoje i ja sam ih poslije otpjevao. Pjesmu kao što je Jasmina, njegova je Mina, naša Jasmina. Pjesmu kao što je Ostajte ovdje, mi smo pjevali Idite tamo i tako, znaš. Ja ću doći oko pola noći da ih sjednem na tebe. Bravo, Mahire, bravo. Bravo. Eto, dragi prijatelji, ljubitelji dobre Sevdalinke, vidjeli ste još jedan portret Mahira Paloša u ovoj emisiji. Eto, za kraj, šta da poželimo nego da koncertna dvorana bude puna. Vašoj majici puno sreće i vama i svim vašima želimo najlepše, što se nešto poželiti, najlepše može nekom čovjeku. Joj, gdje si Koji možete momak? samo jedan potpis. Joj, nemam ti sad olovku. Jel ti mogu, majke, ti ugasi cigaru u ruku, to će ti vječno ostati. Može. Ajde. Ko je pustio ovo sranje od muzike na ceo razglas na brodu? Blagoja i Sirče zaključali se u gluvu sobu, čoveče, udaraju glavom u cevi od 4 cola. Odmah da se to smanji. Jesi to ti pustio, Barac? Je li Barac? Ne, šta vi androidi slušate, meni dođe da se usere. Ja sam pustio to. Ja sam pustio, to mi je rođak. Barac ti je rođak. Mahir, kompjutor, pusti muziku. Kompjuter, teleportuj me. Teleportuj me u gluvu sobu. Ispe